Roman Manik Saha o kok samano twi khorang rimani haino hai nukjakha press meet ni bisingtwi TSF, TISF kwthawi. Tiprasa bini manthai sokhaino sannairokno Naxalite bai compare khlaikha, terrorist bai compare khlaikha. Abo belai chaya, belai selengma sisa. Je Tiprasani asol manthai, real manthai no divert khlai tlangnani bagwino bo o kokno label khlai sao je o Roman script sannairokno bo actually bo comparison khlaimani bo sabai Naxalites bai terrorist. BJP Bini Kokborok ba exam o bini se Bengal bai ma pori ma swimani bagwi, aboni bagwi chwng Kokborok no Roman script bai musugo. Chini kok no ba chwng Roman script bai pore musugo chwngbo. Ulo khe chwng se kosto manai Bangla bai chwng pore liya. Bengali bai ma sina hwnkhe chwng swi bo rwngya, chwng le pore male English bai se, sima bole Bangla bai se, hwnkhe chwng mark score khai maya, hwnkhe chwng matric rogo bo fail phano wngma bo, hani bagwi chwng chini Roman script no chini